Mal, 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 mal dit. Mal, ci ner. Ci ner jirawa. Mal kɔn. Welcome, welcome, jiram, canɛ nɔ. Welcome. Ci ner. Ni cɛ yɛ ner i̱ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ. Kɛn da̱a̱n diɔ̱k Kuoth kɛɛl. Welcome to Man Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Gɔɔk Kiruac. Ɛn mal kɔn nɛy ti naath cɛ yɛ ner. Ɛn mal kɔn gua̱n diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, gua̱n diaal dee kɔn thi̱n. Ɛn banɛ share, banɛ share. Tëë ti tɔɔt banɛ liŋ kɛ thok nath kä mi ci ben wi̱i̱ a share, kä mi ci jɛ bä la mi a share. Kɛ ɣöö bi rat diɛn bɛ lɛ wä jek. Nɛ ca lat yɛn kä ti nyin ŋuan ɣöö pec da̱ŋ rɛw diaal yuɔɔth kɛ pec ɛ wen, yuɔɔth jɛ kä yuɔɔth pec ɛmɛ. Bi rɔɔdu mat ɛn pec kɛ gua̱a̱ cä ben kɛ jɛ mɔ bi a jek thi̱n. Bi a cua jek ɛn gua̱a̱ bi a follow. Mi cä ben kɛ pec ɛmɛ bɛ yi jek, kä cä ben kɛ pec ɛmɛ bi a jek, bɛ yi jek. Min nhiam, a kɛn ti kɔn tin wee dhɔran. Tin wee, canɛ tha̱a̱ŋ kiɛ liŋ, tha̱a̱ŋ kiɛ dɔ̱ŋ kɛn kɔn kɛ liŋ. Kɛ kɛn ti kɔn tin te kɔn rɛydiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kui̱c ɛmɛ, kui̱ Nathɛr ɛmɛ. Cärkɛ tëë canɛ liŋ ni pan. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ ner. Mal mi gɔaa. Cärkɛ tëë canɛ liŋ ni pan. Jɛn ta̱a̱diɛn ɛ pan. Cikɛ bä ben bä raar, cikɛ bä ben kä jiäk mi̱i̱r, ci kɛn jiäk mi̱i̱r, ci kɛn cuath jiäk mi̱i̱r bä thilɛ ram te thi̱n. Ci kɛn bɛ jiäk ni tiec baaŋ. Tiec ti thɛn a. Ci kɛn kɛ cuath kä jiäk mi̱i̱r. Kui̱ Nathɛr ɛmɔ. Jɛn ŋuɔ̱t thilɛ ŋu bä kɛ thilɛ ram te thi̱n. Jakɛ ni tiec ti te baaŋ. Kɛ kɛn nɛ kiɛɛr ci ka nɛ ti, ci, anɛ la duundan kɛ ca jɛn gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö naath mi ca nɛ ti go̱r ni ɣöö yɛn cia bi gɔaa. Ɛn duundun ba yiar a kɛn. Cɛ rɛ kɛ mi tiec mi, tiec ti jiäk ti thil raan kä ba kɛ cuath. Kuɔlɛ lon ni leŋ. Ci kɛn jiäk mi̱i̱r kɛn wä jɛ wä thil ram mi te thi̱n kɛn cuath pan. Ɛn wä thil riɛk ti thi̱n. Ɛ jɛn ko̱r nɔmɔ. Nɔmɔ ɛ kui̱ Nathɛr ɛmɔ. Ko̱r te kui̱ Nathɛr ɛ ko̱r mi te thi̱n. Thilɛ mi lat kɛ thi̱n. Kä wä diɛɛr. Wä diɛɛr jɛn ta̱a̱ yan ɛ nɛn ca kɛ joc. Ca kɛ joc thi̱n. Thilɛ mi ci rɔ nyɔk. Ca kɛ joc ni kɛ juc ɛ canɛ ŋa̱c. Cikɛ moc kathara mi di̱i̱t. Nɔmɔ kä wä diɛɛr cä rɔ mi gɔaa. Kɛn nɛn te kä wä diɛɛr ba car ti kɔ̱kiɛn in te. Bi wänɛ kɛn ɛ wä nhiam. Bi wänɛ kɔn kɛ wä nhiam. Ɛn jɛ ɛn kɛ ɣöö kumɛ Kiɛɛr. Ram mi kac kac i̱ banɛ rɔ liŋ kɛ jɛ, can rɔ bi mi liŋ kɛ jɛ. Ɛ kac. Kumɛ Kiɛɛr ciɛ kumɛ dee kɔn rɔ liŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kumɛ cɛ kɔn nhɔk kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ kɔn nhɔk. Kɛ ɣöö ti lätdɛ kä kɔn ciɛ ti dee lät kä nɛy ti go̱o̱r ɣöö bi gɔw kɛ na. Ɛ jɛn ɣöö ci kɛn kɔn nhɔk. Kɛ ɣöö mi ba ciëndan ɛ cua̱th kɛ ba tiec ka cua̱th ɛ kɛn diaal. Tiec ti la tiec muɔthänin, ala tiec caamni. Kä ba ka cua̱th kɛ. Mana nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti ci kɛn go̱o̱r ɣöö tëëk mi bi gɔaa rɛy wec. Ɛ kuanɛ wä gua̱a̱k go̱o̱r kɛn ɔ. An cuanɛ lɛ diɛɛr kɛ ɣöö i̱ te ŋuudi. Kɛ ɣöö luäŋ kɔn ko̱riɛn. Ko̱riɛn luäŋ kɔn cɛ kɔn dhal. Kuanɛ wä kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ mɔ ci kɛn ɛ go̱o̱r ɔ banɛ wec banɛ jɛ däk, kuanɛ jɛ däk. Kɛn däk ɛmɔ. Kɛ kui̱ ɛmɔ wä diɛɛr. Canɛ jɛ ŋa̱c, ca kɛ joc kɛ juc mi jiääk, ni ca kɛ moc kathara mi di̱i̱t. Kathara mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi ciɛ kathara mi thia̱k. Ka wi̱i̱ kɛ mäni täämɛ. Ko̱r col ɛ wa cɛ moc kɛ juey wi̱i̱ ɛ kɛ thɔŋ ɛmɔ cɛ guayɛ rɔ bar thi̱n. Kɛnɛ kä liakɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ cɛ wec kääp. Täämɛ cɛ jiääk kɛ jɛ. Ci tëë kɔn dee bä kä räŋ ca kɛ rɔ bar cikɛ loc ɛn kui̱ mi ca kɛ juɔc ɛn thɔŋ. Wi̱diɛɛr cɛ gɔaa. Kui̱ ɛmɛ wä kä lɔɔk ɛmɛ. Ci kööbä yakɛ yuɔr bɛl cɛ rɛ mi canɛ jɛ nɛn. Ci World Food cɛ kɛ yuɔr bɛl, which is good. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛmɛndan kɛ ɣöö bikɛ te mi cam kɛnɛ. Canɛ jɛ nɛn bä ɣöö ci World Food cɛ bɛl cɛ kɛ nööŋ ɛ kööbä. Mi gɔaa nɔmɔ. Yɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö gaat cuuckɛ. Cäŋ ni min la kɔn a wä luäk kɔn kɛ ci kɔn kɛ luäŋ a luäk kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ŋuan. Go̱o̱r kɛn ni ɛn ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee rɔ mat thi̱n ciɛ mɛ kɛ rɔ mat thi̱n. Täämɛ bɛ gɔaa ci kɛn kɛ yuɔr gua̱thni diaal. Gua̱thni diaal i̱ ŋuan bakɛ yuɔr kä, which is good. Thilɛ riɛm mi te thi̱n. Mi gɔaa nɔmɔ ca ɣɔn ni i̱ dee kɛ pen. Ca ɣɔn ɛ kumɛ pen ɛ kɛ ci kɛn kumɛ jiök kä thilɛ gua̱a̱th bi nɛy lɛ nyɔk ɛ luäk. Ɛn mëë ci kɛn ɛ ɣɔn ɛ ɣöö ca kɛ bi yuɔr kä kööbɛ ca wi̱i̱dɛ kɔŋ kɛn kui̱ Nathɛr kɛ ci kɛn kɛ jiök kalath kä thilɛ gua̱a̱th bi nɛy ɛ luäk. Ci kɛn lar ɛ ɣöö kalath luäk ba ŋuɔ̱ɔ̱ŋ ni jɛ. Ca kɛ jiök kä kalath ɛn i̱ la̱tdɛ kɛ ɣöö ci kɛn ɣä kɔn kɛ kɔn ɛ ti thil kui̱c. Thil nɛy kui̱c. Luäk nɛy ni nɛy ti cuc. Ɛn dee nɛy pen ɣöö bi nɛy luäk i̱di. Mi jɛn inɔ luäk ba ŋuɔ̱k kä South Sudan kɛɛliw. Mëë cɛ guic inɛ kumɛ jiääk ɛmɔ jɛ wee kä ɛn la̱tdɛ. La̱tdɛ. Cɛ kɛ däk. Nɔmɔ jɛn canɛ jɛ nɛn ɛ ɣöö ci World Food cɛ yuɔr kɛ yuɔr mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gua̱nhdi ti ŋuan. Bɛ yuɔr gua̱nhdi diaal täämɛ. Thilɛ gua̱a̱th cɛ bi yur kä. Cä ŋa̱c cä liŋ ɛn ɛmɔ ruac ɛmɔ assessment ɛmɔ. Cä ŋa̱c ɛ ɣöö bɛ yuɔr ɛn gua̱a̱th thilɛ gua̱a̱th cɛ bi yur kä täämɛ. Which is gɔaa ɛlɔ̱ŋ bi nɛ kɔn bikɛ te mi cam kɛnɛ. Ca dee wä kɛ na̱kɛ i̱ kɛ pen kɛ kuän. How come kɛn kɛ ŋa̱a̱ni kɛn kɛ naath kɛn. Kɛ naath ɛ ɣöö nyi̱i̱ŋ kɛ gua̱n tɛɛr mi cɔal i̱ Kiir ciɛ jɛn in dee kɛ pen kuän kɛ kuän wec muɔ̱ɔ̱n. Kui̱c ɛmɔ kuän ɛmɔ kuän wec muɔ̱ɔ̱n ciɛ kuän ran. Ɛ unity wec muɔ̱ɔ̱n mi ka̱m kɛ nɛy ti cuc. Kui̱c ɛmɔ banɛ jɛ lar ɛ ɣöö which is good ɛ ɣöö ci kɛn ɛ lar ɛ ɣöö bi nɛy dhil yi̱k luäk ci rɛ kɛ mi ci kɛn ɛ la̱t. Nɔmɔ ɛ duŋ UN nɔmɔ duŋ Murle kɛnɛ diecnikiɛn ka dup ŋot kɛ ka jäl. Yɛn ji̱ White Army kɛ ji̱ IO ŋot ɛ Murle ni ka jäl kɛnɛ diecnikiɛn in ti cueerɛ kɔn. Ŋot ɛ ka jäl. Cuarɛ bi wä dɔŋ mɛ cikɛ biɛt ɔ cikɛ pak. Kɛn kɛ pak ka jäl. Ka jäl thawali. Ɛ la yo̱o̱ yɛn jakɛ ni rɔ kä ruɛdi. Bikɛ ben. Bikɛ ben kä yɛ soon. Mɛ tekɛ jäl ɛ tɛ. Ka jäl kɛ gua̱th kɔn ɛ jäl kɛ thi̱n. Mɛ yɛn diaal jakɛ ni rɔ ruɛdi kɛn yɛn gua̱thkun diaal. Rɛy lɔɔk kɛɛliw. Nɔmɔ jɛn da̱a̱n in dee bi dee nyɔk ɛ mat yɛ. Kä kui̱ Murle, kä kui̱ kumɛ Kiir jiääk ɛmɔ, kɛnɛ Murle ni kɛ ti cɛ rial kä bɛy Bor. Murle ni cakɛ jiök bia pɛy kɛ ɣɔ̱k. Bia pɛy kɛ ɣɔ̱k. La ɣöö kɛn bäkɛ la ɣöö bikɛ mɛ pɛy kɛ ɣɔ̱k. Bi nɛy ni kɔn la dec ni kiɛn ni cueer kɔn bikɛ mɛ ben bikɛ wec mɛ käp. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛmɛ, cia ŋa̱c already, kua te cuŋä. Wi̱dun a ku te cuŋä. Nɔmɔ ɛ kɛɛl. Gua̱thɛ kɔ̱kiɛni, thilɛ riɛk, wäkɛ gɔaa. Mɛ dɔ̱diɛn, ɛ kui̱ wec mi cɔal i̱ Iteŋ. Iteŋ kä Gambɛlɛ ca tec Nuääri diaal yakä cuath a bär. Tëë ji̱kiɛn jiɛɛn. I̱ kɛ ɣöö cikɛ bi lɛ luny jɔk kɛn Nuääri. Ca tec ca kɛ cuath ɛ kɛn. Cɛ rɛ kɛ mëë ca ba kɔɔt cuath. A la kɔn nɛy kɔn la ciɛ kɔn nɛy te wi̱i̱ kä Buny. Ti te kä ti cieŋ ɣöö Buny la ɣöö wecdiɛn. Ma lät bärɛ bä gaar thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a ruac ɛmɔ. Ɛn raan mi ci ɛn wec mi ci wä cieŋ thi̱n. Bi dhil yi̱k cieŋ thi̱n. Kä state mi cɔalɛ state dun yɛn diaal bia dhil yi̱k cieŋ muun ɛmɔ yɛn diaal kɛɛl. Ala ma lät bärɛ mɛ. Gaarɛ ca nyieth. Ɛ jɛn nyieth cɔal i̱ nyieth mi thilɛ nyieth mi te kui̱ kui̱ mi. Ala duŋ bärɛ mɛ go̱o̱rɛ la̱t. Go̱o̱rɛ ba la̱t lät. Ciɛ kɔn ɛn tekɛ mun ti tekɛ mun kä ro̱o̱l ɛn daan. Ko tëë ni tekɛ mɔn thi̱n. Kɔn ɛn yiɛn jɛ ɣöö ɛ wec mi te kɔn kɛ mɔn thi̱n. Duŋ bärɛ mɛ go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱t la ɣöö bär bi kɛnɛ ŋa̱c ɣöö wec ɛmɛ ɛn kumɛ Ethiopia nyuak yɛ kɛ kɛɛl thilɛ gua̱a̱r nööŋ kɛnɛ thi̱n. Ɛ nyieth ɛn ɛmɔ. Banɛ wi̱dan banɛ yɛ luɔc thi̱n. Kɛ ɣöö nɛmɔ naŋ rɔɔdɛ ce̱tkɛ kɛ dhɔaal. Kɛ ɣöö ci kɛnɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gaat kɔn ruec tin ruec kä kumɛ. La̱tkɛ ti jiäk kä ca bär lät duɔɔrä kɛn. Bär ti kɔn ku la lät kä kumɛ. Ŋäc kɛn mi lät kɛnɛ kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. Bär lät kä kumɛ ŋäc kɛn mi lät kɛnɛ kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. Ala gaat kɔn te ti kɛn bi dee tekɛ lät. Wec ji̱ cɛ gɔaa nɔmɔ. Ala kɔn in tekɛ kɛ ciaŋ ɣöö kɛ kɔn ji̱ wec ɛmɔ. Te kɔn kɛ mɔn thi̱n kɔn banɛ lät thi̱n ɛ bum. Banɛ bär nyuɔ̱th ɣöö kac yɛnɛ. Kumɛ Ethiopia mɛ kumɛ dan kɔn diaal. Kɛ ɣöö bär tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn näk kɛn a lɛl kɛn ŋu. Thilɛ nɛy ti ca rɔ rialikä ti lätni la̱t ɛmɔ thilɛ kɛ. La lat kɛn i̱ yɛ kɛ thok ala duŋ bär ɛmɛ ɛn ɛmɛ bä lɛl inɛnɛ kɛ thok baaŋ. Thilɛ nɛy ti ca rɔ diɛɛr rialikä ti kɛn inɛmɛ bi nɛy bä dhil yi̱k näk ce̱tkɛ mi näk kɛn nɛy ɛ. Kɛ wec na thil gua̱n no̱o̱ŋ bär thi̱n state dan state nɛɛni diaal a Nyuak dhun ja wi̱ni mi te Nuɔ̱ɔ̱r dhun te Majaŋ dhun te ŋu dhun. A min dee bär kulɛ bi nyieth ɛ Gambɛlɛ jäk kɛnɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wec ci Nuɔ̱ɔ̱ri rɔɔdiɛn jäk ala nɛy ti gui̱ raaydiɛn ci kɛnɛ ŋäc. State dan ɛ kumɛ Ethiopia thilɛ bär kumɛ mi ti thi̱n. Bär thilɛ kɛ kumɛ. A waŋ kɛ tiec ci ca la̱t. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn mi la cuali ŋa̱t i̱ thilɛ kɔn mi la cuali barnamij. Kɛ ɣöö na mi thilɛ jɛ barnamij mi la cuali planning kɛ ɣöö bia mɛmɛ la̱t. La ya yak kɛ cäŋɛ ni kun kuɔ̱n ni kɔn la te dueer raan la kɛn ya yak kun ni te dueer ni kuɔ̱n ni te dueer la kɛn ya yak ji̱ raan. Mi kui̱ci naŋ kuɔ̱n ni te dueer raar diri kɛ woc di. La ɣöö diri kuɔ̱n diri kɛ jak i̱ ja̱a̱ŋ kuɔ̱n ni ti. Bikɛ woc dueer ɛmɛ ci kɛn dueer ɛmɛ ci kɛn kuak bia cam kɛn ŋun i̱ ciaŋ. Mi kui̱ci naŋ diɛ raar kɛn kuɔ̱n ni tɔ̱ dee kɛn i̱ yak kɛ dueer ɛmɔ. Dee kuak ku diaal i̱ ya̱r kɛn i̱ ciaŋ kɛn kuɔ̱n. Kä mi cikɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p ɛnan la kuɔ̱n muɔckɛ kɛ wal. Mal mi gɔaa. Mi cikɛ go̱o̱r wal kɔn la na̱k kɛ luɛŋkɛ kuɔ̱n dee kuɔ̱n dee kɛ dual lɛ kɛn dual ci kɛn luny jɔk. Ala Gambɛlɛ mi wa bap kɛ ni jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kac. Ciɛ jɛ la̱t ɛ ba luäŋ jɛ mi naan. Mi cuali Nuɔ̱ɔ̱ri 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 nɔmɔ. Garɛ ɛ kac ciɛ jɛ ca Gambɛlɛ bi luäŋ ca duŋ bär bi luäŋ kɛ jɛ. Duŋ bär go̱o̱rɛ ni nɛy ni kɔn in kɛn te ni kɛ mu te tekɛ dho̱r tin te tekɛ dho̱r in gua̱a̱ndan rɛy muɔ̱ɔ̱n dan kɛɛliw te tekɛ kɛ bɛl ni kɛ jɛn go̱o̱rɛ. Cɛ go̱o̱rɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tak. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɛ refugee. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tha̱a̱ŋkiɛn kɛ refugee. Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn bäni kɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ kɛ bɛlɛ ni. Ti tekɛ kɛ bɛlɛni, ti tekɛ kɛ bɛlɛni ti cual kɛ nɛmɛ kɛ bɛlɛdun kɛn go̱o̱rä. Ɛ kɛn ba bä la̱r kac tɔ̱ yɛn wec ɛmɛ wecdan kɛɛl. Kɔ bär. Ɛ täämɛ näk kɛn Nuääri ɛ kɛl kɛl. Amäni kɛn ɛŋu cakɛ näk ɛ kɛl kɛl ɔ? Ɛŋu cakɛ näk ɛ kɛl kɛl kɛ jɛ mɔ ɛ luɔn ŋu? Mɔ thuk kɛn Nuääri ɛ kɛl kɛl ɔ bi kɛ ram ɛ näk. Ba wä ci kɛ raan näk Pan, ci kɛ raan näk Thiaŋ, ci kɛ raan näk Juɔk, ci kɛ raan näk. Ɛŋu cakɛ näk ɛ jɛ? La duniɛn ɛ ba la̱t lät. Duŋ bär ba la̱t lät ciɛ mɛ ci kɛn ɛ la̱t lät ɔ duniɛn bä ba la̱t lät. Ca bi bap ni kɛ tak i̱ Nuääri kɔn, Nuääri kɔn, Nuääri cɛ dee mɔ wä mindan cɛ rɔɔdɛ dee mɔ lot. Ala ɣöö duŋ bär go̱o̱rä ɣöö ba la̱t lät. Mi wa la̱t lät mäni kɛn bikɛ dual. Mäni kɛn bikɛ dual. Ko thilɛ sabab mi dee nyieth kɛ kɛ. Thilɛ sabab mi dee nyieth kɛ kɛ. Duniɛn bä ba la̱t lät. Kɔn ɔ ya jama a wäär kä nɛy cia rɛy ni jɛ. Jɛ gua kä tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ banɛ nyuak tɔ̱. Ɛ wäär kä ta̱rɛ thor biɛl. Ɛn banɛ lɛ jiɛk run mi nhɔk Kuoth. Banɛ tekɛ mal. Ɛn bye bye.